Pemirsa, pemerintah Kabupaten Buleleng ngalintangin Dinas Sosial mastikayang jaminan kesehatan majeng krama Buleleng ring masan pandemi kantun aman. Taler indik JKN KIS, pamekas sane kataur APBD daerah Buleleng kapastikayang dinas kantos Oktober sane jagi rauh. Ring masan pandemi galahe mangkin, kawentenan usulan ngranjing ke program JKN KIS sane kataurin olih pemerintah sayan nincap. Kantos Juli warsane mangkin, kawentenan kepesertaan JKN KIS pamekasipun PBI kantos langkungan 528 tali. Nampenin kahanan puniki, pemerintah Kabupaten Buleleng nglintangin Dinas Sosial patut mastikayang indik anggaran penyatusan tali JKN KIS punika. Kepala Dinas Sosial Kabupaten Buleleng, Putu Karyaman Putra ngwedarang anggaran kepesertaan JKN KIS PBI sane kataurin pemerintah daerah sampun kasiagayang kantos bulan Oktober warsa 2021. Karyaman taler ngwewehin pandemi sane mamargi sampun langkungan warsa puniki, taler ngawinang akeh pamikarya sane keni PHK, dadosnyane jaminan kesehatan sane sadurungnyane kataur olih perusahaanipun mangkin kawah ke JKN KIS PBI daerah. Indik pengajuan JKN KIS ring warsane mangkin taler kakantenang nincap kantos langkungan 15 tali. Khusus dalam rangka penanganan jaminan kesehatan di bidang KIS PBI, APBD, yang hal ini Pak Bupati sangat instan dan siap menganggarkan sesuai dengan kebutuhan, situasi perkembangan terakhir, anggaran sampai dengan bulan Oktober itu juga sudah siap, sehingga masyarakat yang ingin mendapatkan layanan berkaitan KIS PBI APBD siap untuk diberikan pelayanan secara maksimal. Itu pengeluaran sampai bulan Juli seberapa sekarang, Pak? Jadi untuk di bulan Juli kita sudah 8 M-an untuk pembayaran ke BPJS, itu sudah kita koordinasi dengan Dinas Kesehatan, sudah siap sampai dengan bulan Oktober. Komang Yuda, Bali TV.